Tur djadumingu ku nos bin misa aki na San Nicolas, Doina ku mi na Methodist Church aki na San Nicolas, nos tin e kustumber di bini aki na Chocolate City Restaurant disfruta di un desayuno tipiko di San Nicolas, Johnny Cake, Salt Fish. Pa nos e ta un momento importante tambe pa komparti ku e komunidat di San Nicolas i awe nos a hasié un momento speshal. Nos ta tende hopi politikonan ta bisa ta buska kredito pa e oumento di penshun ku nos tabata tin dia un di mei, pero en realidat e trabounan ku nos ta hasi komo politiko ta inspirá, ta guiá e empatia ku nos ta haña pa sinti pa nos grandinan, pa sinti e responsabilidat, pa hasi un deferensia pa esnan ku a lanta nos riba kual nan skoudernan nos ta para. Esei ta bini for di lokual nos Kreador ta pone den nos kurason i nos alma, i awe nos a duna gratitut p'esei na misa i nos ta kompartiendo awe tambe ku un kantidat di siudadano penshonado ku ta selebrá e momento no tantu asina di e 250 florin, pero di e echo ku den e sosiedat aki tin un apresio, tin un sentido di kompromiso ku e grandinan ku a sirbi nos pais. I ta esei ta lokual nos tin ku enfoká riba dje, ta e parti ei ku tin ku kontinuá tambe e ekspreshon di un maneho den un mehorashon di e penshun di nos grandinan, ta tradukshon di un sentimiento mas grandi pa nos grandinan, pa locual nan a nifica pa nos, pa nan necesidadnan, y p'esey awe nos ta gradici nos Creador djadomingo trempan y hacié tambe despues den compania di esnan cu directamente nos ke sirbi y esnan cu directamente merece nos atencion, y esey ta locual Doina Cumi ta haciendo aki na Chocolate City Restaurant awe. Ki resultado di un encuentro asina, señor Eman? Hopi amor, hopi sentido di cumplimento, logicamente bo ta haña esey tambe, e gradicimento pa e hecho cu un punto hopi grandi, importante cu a pone dilanti cu ya caba ta conoce e realisacion, tanto e 250 florin di pensionado, pero tambe e remedinan, ya caba nos ta hañando reaccion positivo ariba esey tambe, pero na e mesun momento e sentido di amor prohimo, e sentido di cu nos t'ey uno pa otro, cu esey no ta worde olbida ora cu bo ta carga responsabilidad den gobierno, bo compromiso con e ta worde traduci den e maneho cu ta afecta e bida di esnan cu mas mester di dje, esey ta locual bo ta sinti cu aki ta worde aprecia tambe y nos ta worde encurasha tambe pa sigui riba e bon direccion aki.